Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uggwá dua. Abu Hurairah radiyallahu anhu riwayat gorer, Kutubus Sunnah maze asé, Al Adabul Mufrad lil Imam al Bukhari eçé asé. Ikhwani fillah, e hádis ibár maze Rasul sallallahu alaihi wasallamor dua ekkena kéyal goró. Rasul sallallahu alaihi wasallam ki hoitó, dua goittó de, اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. E Rasul sallallahu alaihi wasallam e dua ibá nizor ummotore cíkaiye. Rasul sallallahu alaihi wasallam e nizor ummotore dua ibá cíkaiye, dua ibá nize goittó. Allah tabaraka wa taala ttún sual goredde, Allar ikká ruju ódde, Allah, añáre ekkena fokir no banaiyó. Fokir hoilé hodún fokir endilla asé, ziyánor zoriya manúic gunar maze fori zagói. Mal doulot wani no tákiyaré gunar maze fori zagói. Ó noóite gele manúic ibá fet no bore. Ibár dilor maze fokor táke, fokorun nafs. Ibá de asé, hodún manúic endilla táke, ó duniyair mal doulot dóri fet no boriyaré hámica fokoror maze táke. وأعوذ بك من القلة. من القلة hoilé manúic ókkol bála ham maze no fare. Abwabul khair, bála akhlak, bála, yani, rasta, inor maze hom zai fare, sobor gori no fare. Ó noóile mal doulotor maze hom, beizzotir maze fori zagói. Inottúno Allattú mager de, Allah añáre basai raikkó. Allattú mager, hámica, hámica Allar ikká ruju ó, inottún basi tákibolla. Yar bade, وأعوذ بك من الذلة. الذلة يا إخواني, الذلة hoilé onora hoi faro beizzoti. Manúic ókkole etebar no gore, maincé cúñço mone gore, hekarot gore. Ó noóile manúic ókkolor muúntu de asé beizzoti ói zagói, guná hotá wagaira beci óiyaré, maincór muúntu zai no fare. Bout manúic mal doulot tákile yó lekin guná gore yawa, maincóttu luwai luwai táka fore. Yar bade hoódde ki, ya Allah, añáre basaiba de, añí honikor guná, honikor zulum goron, añáttu añáre basó. Yani, أن يقع الظلم منه على أحد, ó añáre honike zulum goron. Yani nize zulum no goron, ar zonor zulumottú basaibolla buli Allattú magon. Ikhwani, Rasul sallallahu alaihi wasallam e dua ín gore de من باب التواضع والشكر لله سبحانه وتعالى, ar nizor ummotore talim dibolla, nizor ummotore cíkaibolla. Añára hár ottót dua ibá foille ucide ki? Dua baittá dua. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. Ebbere baittá, ya ikhwani fillah. Fañs, yani, eçé asé de fañs jumla ya. الفقر والقلة والذلة, yar bade الظلم. Inottún de asé, Allattú magiyum de añára ki goríbolla buli, basi tákibolla, Allah basai rakíbolla. Añára nize zeto kucíc goríyum, goríyum, basi no fariyum, zodi Allah basai, basi fariyum, biiznillahi azza wa jal. Allah tabaraka wa taala añáre onora kucíc basibolla. والله أعلم. السلام عليكم.